What kind of place is this? Okay, enough.